Puag thaum ub nyob puag Tuam Tshoj, muaj ib tug Hmoob, ib tug huab tais hu ua Vaj Kuj Xeeb no. Nws muaj rau tus poj niam. Nco ntsoov hais tias zaj dab neeg xeem Xais no mas nyias muaj nyias ib zaj na, mas nej thov zam lub txim os, kuv zaj nws ho yuav hais kuv, es nej zam lub txim pub na. Nws muaj rau tus poj niam ces nyob nyob nws txawm mus yuav tau ib tug poj niam, ib tug niam yau los ntxiv thiab. Muaj xya tus poj niam. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces huab tais Vaj Kuj Xeeb txawm hais rau nws xya tus poj niam hais tias, nej cov niam hlob niam yau, tag kis noj tshais tas mas nej txhob mus dab tsi, peb yuav mus saib saub, saib koob hmoov lawm pem saub. Rau qhov hais tias kuv ua ib meej nom no kuv twb tsis muaj ib tug tub yuav los tuav kuv tus huab tais, tsam lwm hnub kuv laus laus lawm ces tsis muaj ib tug yuav los tuav kuv tus huab tais, ua kuv tus huab tais. No ces tag kis noj tshais tas ces cov niam hlob rau tus niam loj txawm ua ntej lawm. Vaj Kuj Xeeb thiab niam yau nkawd tsis txawj mus. Lawv mus txog ces saub hais tias, Ob, niam huab tais, nej tuaj dab tsi? Ces niam loj hais tias, Ob, saub, twb yog Vaj Kuj Xeeb hais tias kom peb tuaj saib koob hmoov. Ok, nej tawm kom tag, txhob nug noog ntawm ko, cia tus dab laug hais xwb os. Nej tawm los muab nej tshum poob tag nrho na. Cia tus no nyob hauv no xwb peb thiaj paub, nej saib kuv lawm na. Vaj Kuj Xeeb hais tias kom peb tuaj saib koob hmoov es nws ua ib meej nom los nws cav tsis muaj ib tug tub yuav los tuav tau nws tus nom, es kom peb tuaj saib koob hmoov ntawm koj no na. Ces saub hais tias, Ob, tau kawg los mas, tab sis tos ib pliag huab tais Vaj Kuj Xeeb thiab niam yau nkawd tuaj tso. Tos tos nkawd pheej tsis txawj tuaj ces niam loj txawm hais tias, Ob, saub, Vaj Kuj Xeeb thiab niam yau nkawd tsis txawj tuaj ces koj kuj saib peb ua ntej tso. No ces saub txawm hais tias, Yuav saib los saib nej ua ntej tso los mas. Saub saib tas ces saub txawm hais tias, Ob, nej rau tus niam loj no mas nej muaj rau tus tub, niam yau los muaj plab me nyuam los yog tub, nej rau plab me nyuam no puav leej yog tub tag nrho. Tab sis nej plab me nyuam no mas yog neeg ib yam li neeg xwb. Ho niam yau tus mas tau los mas txawv kawg nkaus thiaj li yuav los tuav tau Vaj Kuj Xeeb tus huab tais. Mas niam yau plab me nyuam mas thiaj yog me nyuam huab tais. No ces ub, niam loj, tus niam hlob hlob, nws txawm los sab laj rau lawv rau tus ntawd hais tias, Ub, yog hais tias peb tsis ntiav saub dag Vaj Kuj Xeeb kom muab niam yau tua pov tseg, mas ntshe lwm hnub tau cov me nyuam los ces Vaj Kuj Xeeb yuav tsis hlub peb. Ces ua li no, peb muab ib leeg 10 kis kom tau 60 kis mus ntiav saub dag kom Vaj Kuj Xeeb muab niam yau tua pov tseg. No ces lawv txawm sau ib leeg 10 kis tau 60 kis mus hais rau saub hais tias, Saub na, ua no niam yau thiab Vaj Kuj Xeeb nkawd tsis tau tuaj. Yog nkawd tuaj txog no mas koj hais tias niam yau plab me nyuam ntawd yog me nyuam dab. Yog Vaj Kuj Xeeb tsis muab niam yau tua pov tseg no ces niam yau tau tus me nyuam ntawd los mas Vaj Kuj Xeeb lub teb chaws yuav muaj tsov muaj rog, yuav muaj ua dab ua npog, yuav muaj poj dab yawg ntsuag, mas yuav muaj tsov muaj rog loj rau Vaj Kuj Xeeb lub teb chaws kom Vaj Kuj Xeeb muab niam yau tua pov tseg es Vaj Kuj Xeeb thiaj hlub peb los as. No ces saub txawm hais tias, Ob, koj ua niam loj koj hais li ntawm ko los kuv mam li ua li ntawd. Ces ub, Ib pliag xwb ces niam yau thiab huab tais Vaj Kub Xeeb nkawd txawm caij nees ntws tuaj txog ntua. Ces tuaj txog ces Vaj Kub Xeeb txawm tuaj hais tias, Ob, Saub, kuv mas ua ib meej nom no, kuv tsis muaj ib tug tub yuav los tuav kuv tus huab tais li. Mas hnub no cov niam loj twb tuaj ntej lawm, mas tshuav niam yau wb lawv qab tuaj, mas xav tuaj saib koob hmoov kom koj saib seb kuv ua ib meej nom no kuv puas muaj ib tug tub yuav los tuav kuv tus huab tais. No ces Saub txawm hais tias, Ob, Vaj Kub Xeeb, cov niam loj tuaj kuv twb saib tag lawm, mas hais li no rau koj na, koj rau tus niam loj no puav leej muaj rau plab me nyuam, rau tus tub tag nrho. Koj niam yau tus puav leej yog plab me nyuam puav leej yog tub thiab. Tab sis mas koj rau tus poj niam no plab me nyuam mas thiaj li yuav los tuav tau koj tus huab tais. Ib yam li tej ncej tse thiaj li yuav txheem tau lub tsev. Ho koj tus niam yau tus mas yog me nyuam dab, yuav yog koj cia niam yau yug tau niam yau tus me nyuam los mas plab me nyuam ntawd mas yuav muaj tsov muaj rog rau koj lub teb chaws, yuav ua dab ua npog, yuav muaj poj dab yawg ntsuag rau koj lub teb chaws na, yog koj tsis muab niam yau tua pov tseg os. No ces lawv cov niam txiv txawm rov los tsev lawm. Rov los txog tsev ces huab tais Vaj Kub Xeeb txawm hu xov thawj xov vim tuam, yeej tuam tsoom tuaj sab laj yuav muab niam yau tua pov tseg. Ces ib co hais tias, yog hais tias yuav muaj li uas Saub hais, peb lub teb chaws yuav muaj tsov muaj rog, yuav muaj poj dab poj ntsuag, nim no mas muab tua pov tseg. No ces ib co hais tias, txheev txawm tua kom yog ib tug niag neeg diam, cia kom tau tus me nyuam los seb, yog li Saub hais tiag mas mam txaus tua mam li tua, tsam ib ntsis ho tsis muaj li ne. No ces ua li los ua li lawm. No ces nyob nyob ob peb hlis tom qab no ces cov niam loj ces ib tug mob plab taug kiag los yog tus tub, tus ho mob mob plab taug kiag los yog tus tub thiab. Ces huab tais Vaj Kub Xeeb tias, ntshe yuav muaj li Saub hais tiag, rau qhov cov niam loj puav leej yog tub tag nrho ne. Ces ua ciav tsis ntev ces niam yau txawm mob plab lauj. Mob plab ces taug kiag tus tawm plaws los ces txib rab ntaj luag zaws pem teb ntoo lub kaus mom, ib ce khawb ncaws rau nkawg khau hwj huaj, rab ntaj luag zaws pem teb txawm sib khiav nchawb ncias tom ub tom no. Ces Vaj Kub Xeeb xav zoj, ntshe muaj li Saub hais lawm tiag, tus me nyuam no txawv heev tiag. Ib pliag ntsis txawm siv tseem mob plab thiab, txawm siv taug kiag tug ntxhw tawm plaws los ua cas txawm siv khiav nchawv ncias niag cov txwv siav hwv fiam tom ub tom no thiab. Ub, muaj li hais lawm tiag, yuav tau muab tua pov tseg tiag. Ua cas tseem mob plab thiab. Ib pliag ntsis taug kiag ib tug qwj los txawm siv nkag lawg los rau tom ub tom no thiab. Ces huab tais Vaj Kub Xeeb tias, muaj li Saub hais lawm tiag, yuav tau muab tua pov tseg. Hu rov qab hu xov thawj xov vim tuam zeej tuam tsoom tuaj sab laj tau yuav muab niam yau lawv pab niam tub tua pov tseg, muaj li Saub hais lawm tiag. Hu sawv daws tuaj txog ces tuaj saib, cov niam tub ib co tias muab tua pov tseg, ib co tias, Vaj Kub Xeeb los hlub heev thiab ces thov koj tso peb txua ib lub nkoj loj loj es muab tshoob ceeb puag rau lawm puag hiav txwv no ces Vaj Kub Xeeb tias, nej pom zoo li ntawd los ua li los ua li. No ces lawv txawm sawv daws txawm txua ib lub nkoj loj loj ces txawm muab zaub muab mov, ces muab ub no rau hauv lub nkoj, muab cov niam tub ntsaws rau hauv, txawm muab tshoob ceeb rau puag hiav txwv lawm. Ces lawv mus mus, ces tau mus mus no ua cas txawm khuam lawm, lub nkoj txawm khuam lawm ces Xwm Xais thiaj li, ua cas lub nkoj khuam lawm ne? Xwm Xais thiaj li tib ntoj teg lub nkoj tawg rhe, tawm plaws nraum no saib, o, lub nkoj khuam nraum ntug dej tiag. Xwm Xais thiaj li ya plaws rau puag nram hiav txwv no, o, ua cas ib lub tsev loj loj nrad 120 chav, cas tseem siv sau Xwm Xais lub npe rau ntawd hais tias Xwm Xais no. Xwm Xais thiaj li mus nkag kiag ncig tsuag tsuag rov los, ya plaws rov los txog, hais rau Xwm Xais niam hais tias, o niam, peb qhov chaw nyob ntshe yuav yog ntawm no, kuv mus nrad mas pom ib lub tsev loj loj nyob nrad, sau kuv npe rau hauv, peb mus nyob nrad. Ces Xwm Xais lawv thiaj mus nyob nram lub tsev nrad. Nyob nyob ces pem tsev no ces ua cas cov tub pem no twb tiav hluas tag. Muaj ib hnub ces huab tais Nyav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus rov qab ntug rau hauv ntuj ces tuaj pom huab tais Vaj Kuj Xeeb tus muam Nkauj Kiab tawm ziab khaub ncaws tom tog tsev. Ub, tus plhu liab ploog hos li ncauj liab plaim, ntsej muag soob txhais duav nqia nqib, pob tw kheej loo toos ces Nyav, ub, tuaj saud saib ces Nyav ces qaub ncaug nrog zig ces Nyav thiaj li nqis loo los tsawv nkaus zuaj hnyev, nqa dua puag Nyav teb coj mus ua poj niam lawm. Ces huab tais Vaj Kuj Xeeb thiaj li, ub, ua tsis tau li cas, hais rau cov tub hais tias, hais rau nej rau tus tub, yog nej mus muab kom tau nqi tshoob rau kuv los yog mus coj kom tau nej phauj Nkauj Kiab rov qab los. Yog nej mus hais tsis tau nqi tshoob los yog coj tsis tau nej phauj Nkauj Kiab rov qab los rau kuv mas kuv yuav tshaj xo rau Tuam Zeej Tuam Tsoom, leej twg mus coj tau kuv muam Nkauj Kiab los yog nej phauj Nkauj Kiab los yog hais tau nqi tshoob rau kuv mas kuv yuav muab tus no rau lawv ua na. No ces cov tub thiaj li hais tias, Txiv, txhob txhawj, peb mam li sab laj peb mam li mus. Ces rau tus tub ntawd txawm sab laj lauj, sab laj tau peb hnub ces sab laj tsis tau laj ces niam loj txawm los pom ces niam loj hais tias, Cov me tub nej pheej sab laj dab tsi? Ces cov tub tias, Niam, peb lam sab laj xwb os. Ces niam loj hais tias, Qhia kuv mas, tsam kuv pab tau nej ib zag tswv yim ne. No ces cov tub tias, Twb yog Nyav los tuaj muab peb phauj Nkauj Kiab lawm, es txiv yuav kom peb mus coj kom tau phauj Nkauj Kiab los yog hais kom tau nqi tshoob rau kuv txiv. Yog mus coj tsis tau los yog hais tsis tau nqi tshoob rau kuv txiv ces kuv txiv yuav tshaj xo rau Tuam Zeej Tuam Tsoom pej xeem huab hwm, yog leej twg mus coj tau los yog hais tau nqi tshoob rau kuv txiv no ces kuv txiv yuav muab tus no rau lawv ua no, es peb thiaj li sab laj. No ces niam loj thiaj hais tias, Cov me tub, nej ces nej mus coj tsis tau lauj, tab sis kuv pab nej ntaus ib zag tswv yim. Thaum koj txiv muab nej tus kwv thiab, nej tus kwv Xeem Xais thiab kwv Qwj thiab kwv Ntxhw thiab niam yau lawv tshoob ceeb dua puag hiav txwv lawm, nej taug lawv qab mus es seb lawv ua twg mas Xeem Xais thiaj yuav mus coj tau lauj, nej mas mus tsis tau li lauj. No ces lawv tias, Yog li mas peb lawv qab ntaus. Ces lawv thiaj li ntaus ntaj ntaus phom, ntaj mov noj, tseev mov noj ces thiaj li lawv qab lauj. Mus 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 tau peb lub hlis ces thiaj li mus txog ntawm Xeem Xais qhov chaw tuaj ntxuav muag mus pw ntawd. Ib hmo tag kis sawv ntxov tsees, lawv nyuam qhuav sawv zom zaws xwb ua cas Xeem Xais txawm siv ya plaws nram tsev tuaj puag saum qab huab tuaj. Lawv pom dheev lawv tib tsaug phom rau ua cas cov mos txwv thiab cov pa tshuaj mus ua ib tauv huab mus ntsauv.